Men Xojanazarov Nawrızbay, Shımbay rayonı Qamsarıq awılında turaman. 14 jasımnan baslap aǵash ónermentshiligi menen shuǵıllanıp kiyatırman. Házirgi kúnde balalar ushın besik, adaq arba, átkónshek, úylerge ayna, qapı islep kiyatırman. Usı jılı fevral ayında Jaslar dápterine kiritildim hám de jeńilletilgen kredit 20 million muǵdarında aldım. Kreditke ózime kerekli bolǵan zamanagóy ásbap-úskenelerdi aldım. Frezer, shurupovert, pshyolka, bolgarka, pıshqı jarǵılar hám shiyki ónim qadalardı aldım. Endi házirgi kúnde ustashılıq penen shuǵıllanıw ushın imkaniyatım jeterli. Endi házirgi kúnde átkónshek, balalar ushın manej, adaq arba, mına jaqta besik, úylerge túbiretka, stolchik, usılardı islep atırmız. Kásibimdi shın kewilden jaqsı kóremen. Sebebi bul ónermentshilik hár qanday dáwirde de qunlılıǵın, áhmiyetin joǵaltpaytın kásip.